Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki musafirimiz, şaire, jurnalist, alıp barıcı Elmara hanım Mustafa. Elmara hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz! Çoq sağ oluñız. Böyle bir başqa bir statusta olacaqsız, qısmet olsa teleseyircilerimizni siziñ icadıñıznen tanış etecemiz. Lâkin başta bir men bellesem, nasıl, qayda oqudıñız, nasıl tasil aldıñız, bu aqta tarif etseñiz yahşı olur edi. İlk tasil, yani ana tilimni men elbette mektepte ögrendim, çünki men milliy mektepni, yani sınıfnı bitirdim. Soñra ise tasilimni Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde aldım. Mına böyle bir bu istidat ne zaman peyda oldı? Qaçıncı kursta? Bu istidat, men bellesem. Yoqsa daa mektepten başlağan edimi? Ondan da evel. Mektepten evel? E. Ta balalıqta? Men ta yedi yaşında olğanda şiirler yazıp başladım. Böyle bir arzum bar edi, yırcı olmağa. Ve böyle bir kiçik olğanda, böyle bir metinçikler yaza edim, olarnı yırlay edim. Qısqa-qısqa metinçikler, ezberlemege qolay olğan soyları, ya? E. Olardan başlap degendey, olar soñ şiirlerge çevirildi. Amma ne vaqıt? Olar şiirlerge çevirildi, men mektepte oquğanda, endi ğaliba onuncı sınıfta olğanda, bu 2002 senesi olğan edi, bizim ocamız Hatice Şevketna, o böyle bir ilân yaptı, yani Aqmescitte böyle bir cumhuriyet yarış keçecek, onı rametli Yunus Kandım, endi rametli Yunus Kandım teşkil etti, Qırım meni Vatanım. O dedi, ana, kimde şiirler olsa, yollañız, belkim de bir yerni qazanırsıñız. Men şu yırçıqlarımnı, böyle bir. Balalıqta yazğan yırçıqlarıñıznı. Şiirçikler yaptım ve yolladım. Böyle bir kimsege aytmayım. Soñra böyle bir apansızdan böyle bir haber keldi, meni Aqmescitte davet eteler. Yani men keldim, ek, üçünci yerni qazandım şu yılı. Şon böyle bir er kesnen tanış oldım, Yunus ağanen, rametli Yunus ağanen tanış oldım, böyle bir güzel adam edi. Kerçekten de, onıñ böyle yahşı bir qabiliyeti bar edi, o istidatlarnı tapıp ola edi, ya? Er vaqıt şaşa edim men. Onıñ edebiyatımızğa issesi böyle bir. Pek büyük edi. Pek büyük edi, ya. Soñra men ilhamlandım, elbette. On birinci sınıfqa keçken soñ daa böyle bir iştirak ettim şu yarışta. Kene de üçünci yerni aldım. Ve böyle bir er kesnen endi mında KİPU-ğa kirdim, fakultette er kesnen tanış oldım. Endi daa da çoq yazıp-yazıp böyle bir başladım. Endi böyle bir, nasıl aytalar, saağa tüşken soñ, endi bu sizge yardım etken böyle bir oquv ceryanında ve ilâhre o daa ziyade inkişaf etti bu qabiliyet, öylemi? Soñra böyle bir kün Zera Kenşikayeva ile tanış oldım. O maña ayttı, Sende yırlar barmı? Yani şiirler, belkim de olarnı yırlar yapayıq. Ve bir qaç şiirimni böyle bir yır yaptıq. Şundan başlap meni yırlarımnı yırlaylar, degendey. Aha, o ayağı yengil olğan eken, ya? O başlağan soñ öyle iş de, men bilesem, bu yönelişte devam etti. Demek, aytmaq isteyim ki, Menim arzu-istegim, bala çağımnıñ arzum yerine keldi. Özüm yırcı olmadım, amma yırlarımnı yırlaylar. Ya şimdi yoqmı o istek yırlamağa özüñizge? Yoq. Bazı, Endi yoq? Yoq. Yoq, endi tek böyle yaratmaq, ya? Ya bu balalıqtan böyle bir istidat, yedi yaştan başlap, demek, siziñ qorantañızda ya da qaydan peyda oldı mına bu sevgi edebiyatqa, tilge, bunı kim aşladı? Men bellesem, aynı tilge böyle bir sevgi aşladı qartanam, Zekiye. Siz çastlı adamsız, qartananen ösken bala. Qartanam pek bizim tilimizge, Vatanımızğa böyle sevgen. O da özü böyle bir güzel yerçikte doğdı, Serezde. Şu Vatanğa Tılsımlı bir yer. sevgi, şu tilge sevgini, men bellesem, o maña aşladı. Amma böyle bir edebiyatqa meni ocam, men bellesem. Ocanıñ ep bir mına bu, nasıl aytayım, adamnıñ ömürinde ocanıñ yeri pek müim, ya? Ocağa pek çoq şey bağlı. Atta ocalar. bir şeyni sevgen balanı başqa şeyge sevgisini çevire bile. Bu, ebet, ocanıñ özüne bağlı, onıñ bilgi seviyesine ve o ne qadar derecede balalarnı seve. Öylemi? Men bellesem, Hatice Şevket, şu ocam, özüniñ maqsadını yaptı. Ya, o kerçekten aqiqiy oca. Eger o böyle bir talebelerni östürgen olsa, bu, ebette, onıñ bir isbatıdır. Mına bu ceetten lafımıznı devam ettirecek olsaq, siz özüñizni, başından aytıp keçkenim kibi, şaire, jurnalist ya da alıp barıcı, er kesge belli olğanı kibi, siz bugünde-bugün Telekanal, Millet telekanalında çalışasız, bu sır degil, bunıñ bir ayıbı yoq, men bellesem, çünki biz bu bugün azıcıq başqa bir ceetten lafımıznı yürsetemiz, amma sizge mına bu bütün aytılğan zenaatlardan qaysı biri eñ yaqın, yürekke yatqan, göñlüñizni hoşlandırğan, qaysı biri? Meraqlı sual, amma men bellesem, er bu işte Aytqanday, menim göñlümniñ parçası bar. Şair olaraq, böyle bu ceetten de göñlümniñ parçası anda bar. Jurnalist, o da menim eñ sevimli işim degil. Alıp barıcı, endi men bu şekilge keldim degendey, onı da sevem. Çünki ep bir böyle bir saada men özümni, men bellesem, inkişaf ettim ve daa çoq inkişaf ettirmek isteyim, bunda toqtamaycam, qısmet olsa, ve planlarımnı daa yerine ketirerim. Güzel. Lâkin mına bu şiirleriñizge qaytqanda, özüñizni nasıl ceette çalışqan şaire dep sayasız? Lirik şair ya da başqa bir? Men tanış oldım, amma böyle bir anda felsefe fikirleri de bar ğaliba. Qaydan peyda ola mına bu fikirler? Bilesiñizmi, böyle fikirler er daim, er vaqıt türlü çıqa, doğrusını aytsam. Yani ilham, ne ilhamlandıra deseñiz ya da sorasañız, er şey. Bir de bir güzel nağmeni eşitsem, böyle bir güzel frazeologizmni eşitsem, ondan da böyle bir şiir peyda ola bile. Maşallah. Ya da böyle bir muzıka olsun, ya da yaramay, ya da yahşı böyle bir keyfim olsun deysiñizmi? Er şeyden ilham çıqa bile, men bilsem. Atta öyle. Güzel kino baqsañız bile, o da böyle bir temel qoymaq mümkün. A böyle bir meraqlı, anda böyle bir moment degendey olsa, o da ilhamlanır. Süjetine bağlı, ya? O bir şey, bir de bir şey aqlıñızğa ketirse, ne vaqıt, ne qadar vaqıt kerek bir de bir şiirni yaratmaq içün? Birden yazılamı o ya da nasıl? Er vaqıt türlü. Bazı vaqıtlarda şiirni on daqqada, beş daqqada yaza bilemiz. Böyle bir ilham Qaydan kelse. kele, Alla bile, ya? E, amma eger de bir de bir fikir peyda olsa, onı atta deral yazmaq kerek. Çünki o uçqun kibi. Yazmadıñım, coyuldı ketti. Öylemi? E, coyulıp ketti. Bir, bir daqqada bile, 30 Quyruğından saniyede. aman çoq tutmaq kerek, ya? Böyle ola ki, bir şiirni yazamız, soñ böyle bir unutıla ya da böyle bir vaqalar peyda ola, men onı unuttım, qaldırdım, soñ belkim de yıl keçe, eki yıl keçe. O kâğıtçıq közüme kele, çıqa qaydandır. O, baqsıñız, şiirçik bar edi. Onı devam ettire bilem. Ya da, yani baqam. Bir yıl keçkeninden soñ, anda başında olğan fikirni devam ettirmekniñ çaresi Endi bar. başqa taraftan o fikir. Meraqlı. Öyle de ola. Bu kerçekten Er de vaqıt meraqlı. türlü. Bu Alladan berilgen istidat. Men bellesem, oña adamnıñ özüniñ ögrenmege imkânı yoq. O adamda ya bar, ya yoq. Umumen aytqanda, böyle bir şiir yaratmaq qolaymı, yoqmı? O qadar yıldan berli yazıp kelesiz. Mına siziñ fikiriñiz. Men bellesem, yoq. Amma adam ya da şair, ressam olsunmı, bestekâr olsunmı, Öz işini er daim yapa bilmek kerek. Ne içün? Çünki çoq vaqıt yazmasañ, yırlamasañ, o ustalıq coyula. Coyula, Ve ya. soñra böyle bir qıyınca ola. Şunıñ içün er vaqıt yazmaq kerek, toqtalmaq kerekmey. Doğru. Menim fikirimce. Men bellesem, doğru aytasız, men de qoşulam. Bu er bir böyle bir işnen oğraşqan adamnıñ bir de bir neticesi olmaq kerek, ya? Mına siz o qadar yıldan berli şiirler yazıp kelesiz. Bu şiirlerge, men bilem, türküler de peyda ola. Bunıñ protsesi nasıl olıp keçe? Siz başta şiir yazasız, soñundan o türküge çevirile, ya da sizge mahsus bu şiirlerni sımarlaylar? Bilesiñizmi, er vaqıt türlüm. Men em de şiir yazam, kimer de qızlar, misal olaraq, Elvina Bibişeva, ya, o, meni kitapçığımda baqa, nasıl şiiriçikni begene, misal, onı yırğa çevire, ya da aksine, kimsege böyle bir nağmege Yani nağmesi bar. E, nağmesi bar. Soñ men oña böyle bir ritmnen şiir yazam ve olar onı yırlaylar. Amma, elbette, bestekâr içün, misal olaraq, yengilce olur muzıkanı yazmaq, a soñ böyle bir. Başta muzıka, soñundan şiir. E. Ya sizge ağır olmaymı bu muzıkağa şiir uydurmağa? Yoqsa sizde muzıkal tasil barmı? Baş, yoq, mende muzıka tasili yoq. Amma başta qıyınca olğan edi. Şimdi ise böyle bir. Nasıl ögrendiñiz oña? Çünki bu qıyın, men bellesem. Qararnen, öyle yapılamı bu? E, Kerçekten meraqlı. Lâkin men siziñ türküleriñizni eşittim. Olar kerçekten de böyle bir güzel, em avağa uyalar, em adamnıñ yüregine yatalar. Böyle bir, sanki de bir professional yarattı. Em onı, em bunı. Çünki bu böyle bir simbioz şekilinde olıp çıqa. Er bir türkü, men şay dep sayam. Öylemi? Ebet, öyle. İşte, yazğanda, elbette, men misal olaraq, böyle bir ecalarğa bölem. Böyle bir sıra, ecanıñ sırası bar. Ondan çıqmamaq kerek, çünki eger de bir eca çoqça olsa, endi ritmge o kelişmey. Böyle bir şekilde. Soñ özümce, özümce yırlayım şu nağmege ve endi. Aytam da, onıñ ep bir bir sırı bar. Onıñ bir yolun tapmaq kerek. Amma bugün sırnı açtım sizge. Ya, yoq, kerekmey, ebet. Bu siziñ işiñiz, onıñ içün Alla qolay ketirsin. Çoq sağ oluñ. Kerçekten de yahşı böyle bir al, siziñ qoluñızdan kele. Bu, bizler bunı mıtlaqa aytmaq kerekmiz. Onıñ içün muvafaqiyetler sizge bu yönelişte. Çoq sağ oluñız. Böyle bir daa meraqlı bir sual. Men añlayım, siz belki de oña birden cevap berip olamazsız, amma qaysı bir türkü hit olacağı, olmaycağını kün evelden añlamağa mümkünmi? Men bellesem, umumen yoq. Çünki, bilesiñiz, er adamda özüniñ fikiri bar, o, özünce öyle tüşüne. Men, misal olaraq, böyle tüşünem. Adamlar türlü, olarnıñ fikirleri türlü ve nasıl yır hit olacağını bellemek pek qıyın. Amma, menimce, çünki men, misal olaraq, göñlümde duyam, nasıl yır ep bir çıqacaq. Ve aslı da netice olaraq alsaq, öyle de oldı bir qaç yır. Öyle ola, ya, intuitsiya degen şey. Siz onı duyasız. Angi biri hit olacaq, angi biri öyle bir serbest, yavaş-yavaş yırlanacaq, amma böyle hitke çevirilmeycek. Öylemi? Öyle. Bu şiir, şiirler mevzusı er bir şaireniñ ya da şairniñ, men bellesem, başta bir arzusı, neşir, kitap şekilinde neşir etmege. Bu böyle bir nesillerge de qalsın, em de böyle qolay olsun bularnen qullanmağa. Sizge hayırlı olsun, ta 2013 senesi neşir etken ediñiz mına bu cıyıntıqnı. Men bilem, körem, siz em de onı em latin urufatında, em rus, em kiril urufatında basqansız. Men bellesem, bu türkiy dünyağa qolaylaştırğandır, ya, böyle bir qolay oqumağa yardım etken bir yoldır. Bu kitapta böyle bir siziñ eñ yüregiñizge yatqan, sevimli olğan bir eser barmı, yoqmı? Bu kitapta, elbette, eñ sevimli şiirim, onı er kes, men bellesem, bile. Bunı kitapnıñ serlevası da, o da bar, Eger men quş olsaydım. Bu siziñ eñ, belki de siz ya ezberden aytırsız, ya da böyle bir oqup berersiz. Ezberlep aytıp olamazım, çünki aynı Puşkin de öz şiirlerini bilmey edi. Kerçekten de ya, bu sır degil, şairler olar yazğanda yazalar, amma ezberden aytıp endi olarğa qıyın ola, öylemi? Onıñ içün oqup beriñiz. Yahşı, keliştik. Tak. Eger men quş olsaydım. Eger men quş olsaydım, Vatanımnıñ köklerinde, Qara deñiz üzerinde Çağaladay uçar edim. Eger de yel olsaydım, Çatırdağnıñ bayırında, Egri-doğru yollarında Ah kezinip yürer edim. Eger küneş olsaydım, Çeçeklerni, çoqraqlarnı, Bütün canlı mahlüqlarnı Nurlarnen qızdırır edim. Eger men suv olsaydım, Hansaraynıñ azbarında Güzel közyaş çeşmesinden Yavaş aqıp tüşer edim. Eger ateş olsaydım, Er yalannı, pahıllıqnı, Yüreklerde yamanlıqnı Yaqar da kül eter edim. Eger yapa bilse edim, Er musulman camisinde, Er tatarnıñ köküsinde Aynen yıldız olur edim. Maşallah! Kerçekten de tesirli sözler. Em de men bellesem, bu nafile degil, eñ sevimli şiir olğanından. Er kesge, men bellesem, belli olğandır. Lâkin mında böyle bir sevgi, sevgige bağışlanğan şiirler, olar çoqmı? Yoqsa episi sevgige bağışlanğan? Yoq, aynı sevgige mende şiir az bağışlanğan. Umumen mende felsefe. Felsefege sevgi qaydan peyda oldı? İnstitutta oquğanıñız zaman? Yoq, men ayatnı sevem. Böyle bir ayat aqqında tüşünmek ve öz fikirlerni bu saada köstermek, böyle bir pek sevem. Böyle bir eser neşir olunğan edi, ta, yalan aytacam, belki de endi 70-80 yıl evelsi, Skazki dervişey degen bir eser. Anda da tamam mına bu felsefege bağışlanğan qısqa-qısqa rivayetler. Bular da siziñ yazğan eserleriñiz olarğa teñ ya da yaqın kelgendir, ya? Bu mevzu, men bellesem, böyle bir er taraflama türlü adamlar içün. Onı er adam aynı bir şeyni, yani baht olsunmı ya da başqa mevzu olsun, aynı er adam özünce köre. Doğru. Er, er kimniñ özüniñ fikiri bar. Doğrumı? Böyle bir vaqia olğan edi, men böyle bir kiçik ikâyeçik yazğan edim bu mevzusında. Bir kün Salğır boyunda otura edim. Salğır asıl da böyle bir çöpüçlernen, çöplüklernen tolu. Çöplük, ya. Anda şişeler, böyle bir yeşillikler. Böyle bir papiçik yavday, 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 köre, Böyle bir mania, maniası da böyle çöplükler. Ne yapacaq? Yavdamaq kerek de, o tarafqa keçmek. Böyle de bir şu çöplükniñ üstüne çıqa, ondan kene de suvğa dala. Atlay çöplükniñ üstünden ve kene suvğa dala. Adamlarda da öyle, men bellesem. Aynı ömürde türlü manialar ola, amma sen atik böyle bir olsañ, er şeyden keçe bilesiñ. Maşallah, ne güzel bir metafora, baqıñız. Onı er kim, er kim körip añlap olamaz. Men, misal olaraq, asıl bekim qulaq da asmaz edim o papiyin özün öyle areket etkenlerinden. Amma siz bağladıñız adamnıñ ömürine. Buña temel qoyğan mına bu siziñ Maktub degen müellifniñ eserlerimi? E, men sevem bu yazıcını. Bir maña yaqın. Yani, onda esasen felsefe ve bu, elbette, mevzu maña yaqındır. Bu siziñ, siziñ içün böyle bir nümüne olaraq, böyle bir yazıcılardan, şairlerden, bunen beraber daa kimni qayd etmege mümkün? Omar Hayyam. Eger de bizim edebiyatımızğa kelsek, bu, elbette, Eşref Şemi-zade. Men de şay dep sayam. Közyaş divar, misal olaraq, men bellesem, şedevr, aytalar da, şah eser. Kerçekten de, ya. Eserlerge eser. Da, doğru. O em yengil. Tolusınen qol tutam. Em O büllür kibi. felsefiy, Bizim em manası. tilimizniñ dülberligini aks ettirgen eñ acayip Folklor. poema. Ya. Pek zengin, tilge zengin böyle bir eserdir, men bellesem. Nümüne, er. Şair içün, er yazıcı içün, er adam içün. Ya mına bu Amar Hayam dediñiz. Amar Hayamğa munasebet çeşit türlü ola. Sanki de o daima ömür billâ şerefli edi şarap ve ilâhre içkicilikni, böyle şeylerni siz Özüñizniñ tarafıñızdan, siz bayağı ögrengendirsiz onıñ şiirlerini, yaratıcılığını. Ne aytıp olur ediñiz? Nu, baqıñız, başqa taraftan baqsaq, adamlar aytalar ki, şarapı, bu onıñ obrazı, yani bıtiye, başqa taraftan baqsaq. Yani biz mına bu yaşağan müit, öylemi? Şarap yerine. O taraftan baqsaq, bilsem. Amma Nasıl o yazsa, kim o olsa, neler aqqında yazsa, amma onıñ eserleri ep bir şah eserler, ep bir biz olarnı sevemiz. O, onıñ fikri. Er adam öz fikirini ayta bile. Men bellesem, bu adamlarnıñ cailliginden peyda olğandır bu fikirler. Men de saymayım Omar Hayyamnı böyle bir içkicilikni şereflegen Müelliflerden yoq. Çünki esas versiya boyunca şu şarap, şu içkiligi bu obraz. Ya sizde obraz olaraq ne çıqa? Mende obraz olaraq er daim türlü boyun. Türlü, ya? Er vaqıt. Yani ne ilhamlandıra? Amma olarnıñ opredeleniyası degendey yoq. Aynı böyle. Ayrı bir ne siz aytıp olamaysız. Çünki çeşit, çeşit predmetler. O endi kelgendey. O ne vaqıt kele, o vaqıt. Ya mına bu ilham degen şey, o kerçekten de nezaketli bir şey. Adamnıñ yaramay keyfinde kelip turğan şeymi, yoqmı? Yoqsa oña tek güzel keyf kerek? Ebet. Yaramay keyfte yapılacaq şey degilmi bu? Bilesiñizmi, böyle bir vaqıt ola ki, misal olaraq mende, yaramay keyfte olğanda böyle bir adam, er kesde türlü elbette, amma mende misal olaraq yaramay böyle bir keyfim olğanda men yazam. Yaramay keyf olğanda. E. Men yazam. Böyle bir, belkim de özümniñ keyfimni şu şiirge berem, bilmeyim, nasıl onı aytma. Ve böyle bir yengillik duyam. Aha. Yani siziñ keyfiñiz yaramay olsa, siz bu keyfiñizni kâğıtqa beresiz, öylemi? Ya, ya. Siz böyle bir, bunı da qayd etmege ister edim, Sol qolunen yazğan şairlerden birisiz, ya? Mına bu Allanıñ ikmeti siziñ ögretmediler böyle bir zulmet bildirip, yani zorlap oñ qolnen yaz degen şey olmadı siziñ ömüriñizde. Siz bahtlı bir adamsız. Çünki evel, evel-ezelden olarnı zorlap ögrete ediler de oñ qolnen yazmağa. Bu pek qıyın bir şey. Amma siz daima yazğanıñız kibi, aynı şekilde de öyle de qaldıñız, sol qoluñıznen yazmağa. Bu da, men belesem, mına bu adamlardan başqa olğanıñıznıñ bir temsilidir, öylemi? Özüñizni nasıl duyasız? Çünki men adamnı sol qolunen yazğanını körsem, mende böyle bir ister-istemez bir ürmet peyda ola. Çünki menim içün bu olucı şey degil. Amma siz böyle qolay-qolay yazasız. Bu siziñ içün bu alışqan bir arekettir, ya? Ya. Siz bugün daa yañı şiirler de yarattıñız, ğaliba, Elmara hanım. Böyle bir soñki vaqıtları, bu biz on üç senesi neşir etilgen kitap aqqında aytacaq olsaq, böyle bir maqsadıñız barmı, planlarıñızda yañı bir Mecmua çıqarmağa, böyle bir, yani şiirlerniñ kölemi yeterlimi yañı, yañı bir mecmua neşir etmek içün? Elbette bar, çünki mende eki böyle bir saada böyle bir şiirçikler bar. Yani umumiy böyle bir ciddiy şiirler, em de balaçıqlar içün ayrı kitapçıqlar içün malümat bar. Yani şiirler bar. Bunı mıtlaqa basmaq kerek. Ya, onı basmaq kerek, qısmet olsa, men bellesem olur. Balaçıqlar içün. Çünki bala edebiyatı daima, ta men institutta oquğanım zaman, bu kerçekten de qıyın tapılğan bir malümat edi. Onıñ içün eger sizde olsa, sizge qısmet olsun neşir etmege ayrı balaçıqlar içün cıyıntıq. Çünki faydalı bu, bu pek faydalı ve tilimizni ögrenmege yardım etken bir usul. Öylemi? Ebet. Olar qolay-qolay tilde yazılğandır, ya? Bilesiñiz, maña. Aksine. Ya, ya balaçıqlar onı ezberlep olacaqmı? Şiirçikni yengil yapmaq böyle bir biraz qıyınca ola. A, ya mına bu siziñ felsefe, siziñki mına bu Ekzüperiniñ Malenkiy prints degen eserine oşaydır, ya? Daldıra böyle bir felsefeci bir fikirlerge ve ilâhre. Ne de olsa, er alğa qarşı bu büyük bir iş. Alla qolay ketirsin işiñizde. Çoq sağ oluñız. Ya siz seyircilerimizge ne aytmağa ister ediñiz? Seyircilerge böyle bir aytmaq ister edim, bu dünyanı yaraştıra sevgi ve tebessüm. Doğru. Er daim, er vaqıt, er kün, er daqqa yürekte em sevgi, em tebessüm olsun. Sağ oluñız. Öyle de olsun. Çoq sağ oluñız. Sayğılı teleseyirciler, körgenimiz kibi, bizim musafirimiz böyle bir müsbet şahs olaraq bizge bergen tevsiyelerni bizler mıtlaqa yerine ketirmek kerekmiz. Daima çevre-çetteki adamlarımıznı sevmek kerekmiz ve yüzlerimizde tebessüm olmalı. Bizim musafirimiz şaire, jurnalist, alıp barıcı Elmara hanım Mustafa edi. Efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.